slušajte pošteni Hrvati, kako ću vas sada otpjevati. Ova pjesma vidite vam plaća, samo ako bude sinu moja oseli na grada, grobu dari uslede ograda. Dole bila moja grobovnica, Jelovjeva knjiga šaravica. Oj, šta je silni Ignate, oj, Veru Paveliću mate, njemu šale krvotini zlome, veku kralju i ljuboslove zlome. Ovakvim muslimanskim dačne, u knjigi lijepo ponavljaše. Kralju Petre Simi sada dalje, sve koji opasno dalje. Moja rata širom zemlje pjeva, krda se krvno pjeva. Vaši zakažu, da bi sjajnu dobili smo vodu. Više verovatna je ne vredi, jer se mnogi da vas ne uvijedi. To vam sa je učinili danje, to će doći neobrostno mlade. To ste pero učinili glupo, nekada ne shvatit ćete glupo. Još Hrvatsku moju sirotinju, provodite kao životinju. Još ste sili da Hrvata nije, nego samo ime od Srbije. Nego pero brzo mi ukaži da znate tvojni pa ne važi. Ej, kad knjiga bila Petrova knjiga, kad bio knjigu proučio, njemu stije grozne su melije. O ministri uvaža poliše, malo pero malo podjariše. Kralju pero ne bojte Germana, ni zločina crnog Talijana. Oj, ni same znali svoj gled, ej, drživo vojsku na ovom krezu. Doći slabo da udari rate, jela sudka pristupi se znate. Još i Grčinka se znala troze, jelo li ne računat se može. Tako Srbi uglašao ili malo peru, malo podjarili. Kralju pero i ako si sjete, čuvaju te srpske vojnete. Da smo bili
a kada te knjigu proučio, nije se noćom osmirio, pa je daje svomu savezniku, gabe svoju veru, još nejte koje osmedio. Evo šeste štuke avioni, Eterovi neki nerioni, na Beograd bili se nagnili, Beograd sjeli napolili, tako srpsko roda nemožno, a Hrvati im je pošterodno. Za moći tvoga poslanika, sve i prenajače